Гуырдзӕй рахӕсгӕ низтимӕ сывӕллӕттӕм ӕркастысты мӕскуыйаг дохтыртӕ. Бӕлвырддӕр та Бочковы номыл генетикон наукон центры специалисттӕ. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны уыдзысты 10 февралы онг. Сбӕрӕг кӕндзысты 600 пациенты ӕнӕниздзинад. Къорды ис дӕсны генетиктӕ, педиатртӕ ӕмӕ офтальмогенетиктӕ. Дохтыры бригад республикӕмӕ цӕуы ӕрвылаз 2007 азӕй. Ӕмгуыст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ. Ӕмӕ архайды хатдзӕгтӕ Цӕгат Ирыстон хаст ӕрцыд гуырдзӕй рахӕсгӕ 36 низы, уыимӕ ма астӕуыстӕджы нуӕртты лӕмӕгъдад цы райдиан проектмӕ гӕсгӕ иртасынц, уымӕ. Пилотный проект, конечно, очень помог для разработки алгоритма, полного алгоритма для выявления, как я их называю, подводных камней в организации. Организации как со стороны Москвы, это «Круг добра», так и организации на местах, это полностью сбор документов, общение с родителями. Не все родители понимают, что если ребенок сейчас здоров, но у него поставлен диагноз, не все хотят начать лечение.